Sa piti la ankor pe dormi, e ou la? Fer mwa krwar inn pre pou ariv midi, ankor pe dormi la, en? Atann to pou kone la. Sa, e bon, ki to gagne? Samdi zordi. Ha? Samdi lerla, samdi lerla. Aret viv, mont dan mo latet, en? Degaze leve, ena louvraz pou fer la. Aya. Non. E ou res dormi la? Korek, korek, mo pe leve la, mo pe leve la. Degaze leve, sinon sa savat la ki pou vinn kot to figir la, ala mo dir. Fer vit leve. Mwa mo fer tou louvraz dan lakaz, en? Wi, asiz pou dormi. Tou. E enn tigit lapes, pa kapav gagn gramatin, gramatin. To linz, sa, to panse ena servant isi pou lav sa pou twa? Degaze leve, met lord. Sa lasam la. Ma? Ma? En. Pena zafer manze pou peti dezene? Kiete sa? Peti dezene? To'nn get ler la? Ler pou peti dezene la? En? Twa to leve koumadir enn gran laprinses, mo bizin to servis, mo bizin fer so manze, poz sa la, donn dan to lame, ankor dir mo masi pou twa, en? To leve, zis konn makiye, pare, samem tou to kone twa. Makiye, pare, fer li manze, netway so linz, pas baye dan so lasam, tou zafer mo bizin fer, en? Sa tou to kone twa. Ankor dir ki to vini, vini, fini manze, mo tap to ledo, mo tap to ledo, fer twa rann gaz. E, ale la, ti manze la enn fwa pou tou. Mo'nn tann twa, mo'nn tann twa. Mo pa mem dir nanye la. Mo enn mama isi mwa, mo enn mama dan sa lakaz la. Zot, zot ti panse ena servant, isi zot maltret mwa, en? E, marye enn fwa do. Aret anmerd dimoun koumsa. Ki mo'nn demande, ki mo'nn demande? Bondie ed mwa, ed mwa, ed mwa. Enn mama se enn Bondie, enn mama se enn Bondie, kouma mo dir, isi zot maltret mwa isi, tou zafer mo bizin fer dan sa lakaz la. Non, zot pa gagn sagrin mwa zot. Non, zot pa gagn sagrin mwa, zot kraz mwa koumadir payason mwa. En, tou zafer zot kone, en? Ale, vini, rantre, sorti dan lakaz la, koumadir bazar santral isi. E, ki sa, mo pe al rod enn zafer mo manze kot Soubas. Kot to pe ale? Mo pa'nn dir twa la, mo pe al kot Soubas. Alala, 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 mo manze nepli bon, mo manze nepli bon. Non, mo pa konn fer dan lakaz la, mwa. Kan anvi manze isi, zot vini, kan zot pa anvi manze, al kot Soubas, al kot Soubas, non, li pa bon isi. Soubas. Ale, li ena pou nouri twa. Ay, mo nepli kone, mo nepli kone. Pran, ena manze isi la. Pran manze. Sinema gratwi pou nanye. Sinema gratwi. Ayo, mo pa pe santi mwa bien. Akoz sa portab la sa, akoz sa portab la sa. Perdi letan lor portab ankor, normal pou malad. Aya. E, mo pa pe kone kouma fini ar sa remed la. Akoz sa portab la sa? Mo dir akoz sa portab la sa, fer vinn kouyon sa, sa fer la fer vinn kouyon. E, bann inn kraz mo vilaz. Ah. Yo pe gagn somey. Tro perdi letan lor sa portab la, ti panse mo pa kone aswar ki pe fer, en? Pe bien tik tik tak tak, je t'aime, tu m'aimes, on s'aime aswar. Hein, ti panse mo pa kone. Met lord dan ou lasam do. E, ma, mo dan sazes pe fer mal. Akoz sa portab la sa? Portab ki li fer ladan? Hein? Portab? Non, non, pa dir nanye la. Delo so, delo so, zirof, zirof. E! Kot pe ale? Hein? Ma, to'nn fini bliye? Hein? Ki pou bliye? To pa'nn dir nanye. Yer mo'nn dir twa mo pe al manze avek Tisha. To'nn dir sa to pa'nn dir, deside tomem. Eski to'nn dir si, kan to'nn dir, kot to'nn dir? Ma, yer kan nou ti pe dine, mo'nn dir twa mo pe al manz enn zafer avek Tisha, akoz fer depi konfinnman nou pa'nn manz nanye. Hein? Ha! Savedir koumsa sa fer depi 3 mwa mo'nn res dan lakaz avek twa, to'nn perdi labitid, koumadir kan mo sorti aster. Non, mo gagn drwa demande pou kone kot sa to pe ale. Tansion mo pe gagn zann. Se avek Tisha, mama. Pou ena zis li, ha? Avek kisannla ankor to anvi mo sorti? Non, mo pe zis demande pou mo kone kot sa to pe ale. Ma, to pe abize. Eh, to pa koz koumsa avek mwa, hein? Ale, ale, ale. Kan mo pe sonn twa, to pran telefonn la, korek? Apre to tir foto, to montre mwa kot sa to pe ale. Wi, wi, ah, merd, dimoun. Ek to pa tarde. Wi, wi, ma. Ouf, resi met lipie deor lakaz la, hein. Ma, mo ankor devan laport, met serye. Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.